tatou Samoa le talaape i aso taitasi. Manuia tele o faiva alofilima aemaise o lau tapuaiga Samoa. Malena o le pese na a le Peace Chapel ma le pese matagofie na ua tala atu ai foi le tatou polokalame nei itula o le taeao. Le pese na fai mai faamalosi ulufale mai a i le fiafia o lou alii le auauna lelei ma le faamaoni ulufale mai a i le fiafia o lou alii. Fai mai isi upu o le pese na fai mai Galulue manu o ao, aua a oo mai le po e malolo. Ia, o se tau foi lena mo i tatou uma lava i lenei aso, galulue. Tou galulue lava faaaoga le taimi. A, ia, a lea ua tulai mai ua 14 minute o tea i le itula 9 i le taeao nei o le Aso Tofi. Le aso muamua o Aokuso tausaga 2019. Ia, o le tulaga i le taeao, matagofie le taeao i le lofi silafia. O le a tulaga i le taeao nei i Samoa, i le fale launiu, nofoaga tama aulei ma teine aulei. Oka se manaia sulu aulei, aulelei o tau a i lenei aso. Ia, a o le taimi nei, ia, fiafia faatalofa atu i le tatou atunuu. Malo lava le soifua, tausia ia manuia uma tatou i le alofa o le Atua. Muamua faatalofa atu susuga ia Sio Kole le mafuta mai. Faafetai lau Sio Kole le fai mai manaia le pese. A o le taimi nei, fiafia faatalofa atu i le tamaitai o Fresh Mari, ia lea foi ma faatasi atu ia aua le tautuaina o le tatou atunuu. Le tatou polokalame lenei o le taeao manuia ma le Lopei. Malo, malo fogafoga pasta. Au. Ioe, o le agaga ia o le fiafia, you know, o le taeao ia o le smile. Oh. Ata. Ata, ata. Ah. Good morning, good morning, good morning i tatou paaga uma. I o ama nei taeao, ia aemaise o le mamalu o le atunuu, ia o lea ua mafai mafuta ma le tatou polokalame. Ia, pei ona i ai taeao taitasi o taeao manuia ma le lua pei o lea faapea atu ai, ia, taeao manuia ia te outou uma i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao, pei ona e saunoa. Aka se māia le amataga o le aso muamua o Aokuso. I le tau, i le tau le fai atu ai. E ui lava ina lutia le atunuu i nisi foi o faalavelave matuia matautia, ae soia ia o natura lava lea o soifuaga. Ia, aiga uma o lo o ofitia ia i le ao pogisa ona o lenei faalavelave, ia, e toe avatu le faamaisega a lau polokalame, ia, o le taeao manuia ma le loa pea ia te outou uma, ia i le mana faamafanafana o le Atua, ia a o feagai ai foi leoleo, ia ma suesuega o lenei faalavelave e pei lava ona avatu tatou tala mai Samoa i le po ia se taimi foi matou e talatalanoa atu ai i tatou issues. Ia, a o le agaga lena le faamalo, good morning, ia i lenei taeao, ia o le aso muamua o le masina o Aokuso. Vave lava le alu o le tausaga ae Mister Ko September, October, November, December, vai, oka le vave a. Ia sa le tamaitai o Mari, Fresh Mari, ia e i lava le fiafia ma le olioli ia i tatou taimi nei, ia le taeao manuia ai ni aiga na ua e pei ona i ai le tala faanoanoa na, aemaise lava aiga o le o lo o tupu ai faalavelave a, ia, ia o lelei ia lenei taimi. Na o le pau lenei mea la e i ai la e solo atoa le mafaufau a, i le po o le a le mea la ua a faanoanoa a, ia, ia, ae pau lava le mea ia, e tatau ai ia pai ane i ai le agaga o le Atua i o latou latou loto ma o latou agaga ina ia faamafanafana i nai aiga na ua oo i ai faanoanoaga i lenei vaiaso, aemaise le aso ananafi. A, faapena foi ma nai aiga na ua afea e malaga maliu le oti. Ia, a faamaise faamafanafana atu le Atua ia te outou, ia ua pau lava lena mea e faanoanoa ai tatou, a, se isi ua motusia le mafutaga. A, mea na e le tele lava na ou fai atu ai, talosia ia o manuia uma tatou i le alofa o le Atua, e le gata la i le leai o se isi o maliu o le aiga, ae le gata foi i le leai ma se isi o gasegase o le aiga. A, o la e taufai malosi uma. E koe nei mea o tupe a latou ia, aua e le o se mea lava e ono, a, mea o tupe fai mai. Pala, mea o tupe e pala. E le se mea ne pole fua pe afai ua leai se tupe a lau taga. Na tatou omai, mami, tatou omai le lavalava. Tatou te o foi i le lavalava. Tatou omai leai ma se mea. Tatou te o foi. Foi e leai se mea. Aua le, aua le, aua le ne fagoagoa pe afai e leai ma se mea ia te oe. Aua le se mea e fagoagoa fua pe afai e leai ma se mea ia te oe. A faatalofa atu, faatalofa atu mai Sio Kole le mafuta mai, faafetai lava Sio Kole ia mo o faut mo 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 kala foi lele ma le faamalo, faafetai lava Sio fai mai ai se isi Mari malo lava le galue manaia le lua manaia le lua lago blue ia o tulaga la ua leai talu lava le malo le Manu Samoa talu lava le malo le Manu Samoa ia ua blue faasolo atoa atu. Mari sao lelei sole manaia le blue. E pe manaia lau blue grey. Lelei o blue vaivai. Ia oe pe o blue malosi mai tele oe. Ia a ua kini fresh mai oe ma shiny mai. Feel lai. Ia lea lea o tala sio e le wa. Ia a manatua le tatou fesili na ale ia tuuina atu i le tamaitai o Mari aua foi le tulaga i le tatou talatau i le so ia lagolago a le tatou Skyview Villas pena foi le Tawau Venue. A le tatou fesili lava na o a mea ia tuu i ai vae o le tamaitai o Mari i le taimi nei? se i vage le faafofoga o le atunuu, a, o a mea le tuu ai ona vae i luga. A, o le fesili la mo tatou nei taeao ou te manumalo ai i le tatou vai fiu. Ke iloa le silo fai mai. Eh, pili a vai e ulu ko. E manaomia e sio kaole na vai fiu, te vai atu e manaomia Sio. vai fiu. Pei o ke vai aku e le sia kau ngai ngulu vai fiu ia make mai make mai po le a le mea le ku e luga o vai. Ah. Kikilo koa ai, pero kikilo koa ai, fe o ku sa'o lo vai na mea so. O kikilo ai foki o make mai e sisi. Ah. E fiu e make le maua, e fiu e make le maua ka. Ke le kai kai e mau. A o lenei itula, ia pei ona fai atu, masani ai, ia, e lelei lava ona fai au fuafuaga, ia, a o lea ua e silafia aga le tau, ia, pei lava ona i ai taeao taitasi, ia, i le lagolago malosi a le tatou, tatou faletalimalo agalelei a le Skyview Villas, e pei ona i ai tatou tala o le tau, ia. Tala o le tau ma vaega o Samoa, faamauina e le Ofisa o le Tau i le itula e afa o le 5 i le taeao nei, Aso Tofi, aso muamua Aokuso 2019. Uiga o le tau, o au susu savili o le Vaitoelau po o savili mai Matu i Sasae, o lo o ufitia ai pea Samoa, faatasi ai Ao ma Naitimu. Mo Upolu i le aso, vaega Matu Matu i Sisifo, Falefa Apia Manono, e auaoa i nisi o taimi ma timu e toaulu vavasolo ai, ma e ono feoloolo mamafa ae pupuu. Mo Sasae, Sauti i Sisifo, Aleipata, Safata, Siumu-le-Faga, e toaulu vavasolo ai timu ae pupuu faasolo ina lagi lelei mai i le afiafi. Ia, o lea foi ua faaletonu mai Savaii mo Savaii faa-Peretania, districts east, north, west, northeast from Salelologa to Saleaula. For today, cloudy at times with isolated showers, brief moderate falls possible. Northwest, Avao, Asau, Falealupo, cloudy with isolated showers and few thunderstorms possible. And for south, and that is Palauli, Lata to Neiafu, isolated brief showers becoming clear in the evening. Ia lona uiga, ia mo le agai atu lava ia i le afiafi nei ma le aso a taeao mo Upolu ai ma Savaii, ia o le a i ai lava nai timu, ia ae peitai e faasolo ina lagi lelei. Ia o le tatou tala na tau pe ona agalelei mai ai tatou faletalimalo, ia matagofie o le Skyview Villas ae le gata i lea o le The Well Venue, ia i le latou venue na e te talitonu lava i ai pe asiasi ai tiapapata, ia i le matagofie o le siosiomaga o le malu o le savili, ia ma le manaia o lou tagai mai luga agai i lalo, ia po o le view, a, ia mafai ai le lua tautoga, ia po o le faafofoga, ia po o le a lava faatasiga aiga o i ina le The Well Venue tali mo oe. Ia o le tatou tala lena tau faafofogaaga le atunuu. Malo, ia na, o le tulaga lea i tatou tala tau, ia lea sa ou faalogologo atu ma le totoa lava i le tatou tala tau, ia na foliga mai o le a faasolosolo lava ina manaia le tau i le so, ia pei ona e faafofoga mai ai, ae ia faamalo atu foi i le tagata ia Murray, ia o le tulaga nei i Savaii solo na lava e fia e le malamalama latou i le faa-Samoa, faa-Palagi lava le malamalama ai latou. Oi, oi, pule ono a ia le motu fai mea mafai. E le ma'i la. Sisi ia Savaii. Talofa susuga ia Sam Paulo le mafuta mai. Ia, Mai ia Sam. Make mai ia Sam me le kua i o. Ia. Le fai mai nei o le like ma le ta i luga o le tatou loa pei. Ia mutu lava le matamata mai. Ah. Mai la le susuga lea Sam Paulo le mafuta mai ia ma si ona faletua e manai o la alo e toalua. Le sa malaga mai tafao mai nei. Ia. Oh. Le la e mafuta mai te po Faleapuna le mafuta mai. Faleapuna foi nuu paia. Ah. Oi. Le le ia i nuu paia. E le mafuta mai ai le susuga ia Sam ia ma si ona faletua. E le o mai tafao mai Australia. Ia e ma fai mai fai mai o le oka se manaia o Samoa. Fai mai fiafia latou ia Samoa. Oi oi. E lea ua ala ai ona malaga mai ai. Mai le tele o le tupe la e fai mai la e faasoosoo mea la ua latou tatou faleaiga i faasalalau. E le kefe i la Toronto, o le Manai, ia o le Motoga, The Shan Kitchen. Ia le ala foi la o e asiasi foi lele i faleaiga. O lea i fale no faletalimalo, fia nofo foi i le Motoga Rental, fia nofo foi la ua i le Skyview Villa. Ia ma mea uma lava na e manao ai. Ae leaga la ua ua i la taavale rent la e, ia e le toe manaomia la ua se taavale rent seiloga e leaga taavale e feoai ai. Malo le malaga manuia Sam. Ia, faamanuia le Atua i fuafuaga o lo o feagai ai ma oe, ia ma le aiga, ia i lenei foi lua vaiaso. Ia, a o lenei lava taeao. A o le i faatalofa atu ai pisinisi, se e sao lava lea mea mea o le kala ea Mister Gama. Ia, ia, ia. Tusa e mo le kala faapea e amata la e sao. Tusa e oo le kala i o i le isi itu o le atunuu ua matua le iloa tau le pepelo lea i ai. Tele o le mea faaopoopo, oh. Se i faamolemole ia. Aemaise lava luga o lafoga i luga o le Facebook ma upega tafailagi. Tau fai mafaufau i se aiga la o faafaufau, o lo o maua i le loto mafatia, ia a o faamatalaga foi a nisi. A, i le mataupu lava lea i le faalavelave lea e le mafai ona aveesea ma le mafaufau, ia ona o se tulaga e tele ina faateia ai. A, a ou vaai atu i comment a isi, ai se le se tau fai e fua i luma fua i tua. E la le uiga le seu lava le manu ae tagai i le gao. I faamatalaga lafo la ua nofo lava le isi ma fai lana prediction ma lana faaiuga i le mea na tupu, ae le o le mea na. Faafefea nei la e sau le faaiuga mai leoleo e ese, e eseese mamao ma a. Manaia lava le nofo pea ma faafofoga mai pea ia i le tulaga e pei ona avatu ai pea i tatou tala, ia manatua o lea e update atu lava tatou tala mai Samoa. Ia, e pei ona i ai le aso ma le aso, ia o le sina tala na i le malie foi o lenei mea o le, ae o le o le tala na amata mai o sao ae uma ifo ua matua sese i sini. Ia la, e foi nisi tulaga la ia e pei ona i ai e nisi foi e faatinoina tulaga na a pei foi lea o se laina tele a foi lele a e te fai atu la le action tagata muamua lea a e te alu e fai atu le tagata lona lua a ia o le action latou ia mai ia e alu atu le tatou galua na na sao atu lava i le amataga a ae te ua oo atu lava le ogatotonu ua faaopoopo ai isi mea le isi vaega a na alu atu lea o le mese na ua alu atu ai oe tau lava le iuga o le laina matua sese atoa le mese na avatu i na pau lava le mese. Ki ngo vaai koe le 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 mea i Tusa amataga le pau lea Ia. uma ifo o matua Ua alu solo isi se mea. ngā la le tala. Ah, le tala tusa amata atu i i fai mai ia popa e te tamoe. Ia. Ae oo atu i o le tala ae fai mai, fai mai popa e te savalivali. Ae o fai mai popa e te taoto. Ia, vai. Tusa o matua sese lavega o le tala. Ah, faapena foi la se manatu ia lenei taeao. Ia e tatou te mafaufau foi. Ia ae manatua na fai atu, e mafai ona valaau mai nisi o le malu o le atunuu pe a faapea e fia faasoa i nisi o mataupu i se taimi o luma tua atu. A, i nisi o mataupu. Ae valaau mai la le telefoni a Mister Gago i le 725. 7 7 5 1 1 2, ia po o le 7 6 3 6 6 3, a, numera na. Ia se taimi e luma tua atu foi lea le avanoa e tatou te faasoa ai i nisi o mataupu o le a faapea ona tuuina atu. A, ia. Toe avatu ai lau numera 7 7 5 1 1 2 7 7 5 1 1 1 2. E alofa fesootai mai le tamaitai o Marilyn Nansen Fong fai mai e matua pisi a au i le aso muamua o Aokuso. Oh. Ia manatua tele e amataga o masina tele na pisi ai a ia tatou kamupani pisinisi la ia ia ona o le toatele foi o latou o le e aso muamua ua tele se faataua e tagata foi lele e fai malaga i le tele o tausaga mo aso muamua e malaga tatou malaga i le aso muamua lea tatou o tatou tafafao i le aso muamua lea. A le lena, faapea le isi tama Peresetene, o le aso muamua lea e tatau ona ta faaipoipo e faigofie ona manatua. Ai, auala. E faapena foi la oe ia pe a i se tulaga faapena. So se aso. I le a lea? Fai mea tau mea faapena, mo faaipoipoga faapena. I so se aso a. A leai, o au ia e le maua e kalega le aso e fai ai. O le isi mea mani faapena ua e faailoa mai lou le fiafia, o le isi mea tele no'u le fiafia i nei aso, a mea o faleoloa, a pei ona ou avatu e sue mai se pata. Ia, ua toe oo lea i tai sole Maota Samoa, sole le le isi faleoloa na toe oo lea i ina i le Farmatodo. O toe oo lea i faatau mai le pata. Lelei lava mea o le pata, a. Alu atu i le isi faleoloa la e matala fai atu e ai se pata, e leai se paka. Alu atu i le isi faleoloa, e leai se paka. Alu atu e leai se paka. Tolu faleoloa i nei lava falelau leai ma se paka. Ou te iloa, ou sau ai i fafo i le isi faleoloa na, la e tasi lava le mea lea e matala, ou te tau kapuni atu, fai atu, kapuni! Ua koe kālā pe a le maua uma ai mea. E le o atoa oloa. Ia oloa e manaomia i aso uma aua e. Kiga ma kiga inga e afe. Am faapea la savali. Ma koe o kiga inga. Te iloa la, A mea le fai mai o ke ala koe fasikasi ang popo. Ia, Ai le umi ang ko pea le popo, susungu le suka. Ia ko whaau ua nguto o vaega la i le se paka. Ia masani se paka so le aso la. Ia na o le falaoa e leai se pata. Alo wha e se paka. Ia lea la o toe alu atu ai. Ia, a o le tulaga lea i tatou faleoloa, e mea na ou faanoanoa tele ai. A fai ae le maua uma oloa, aemaise oloa masani. Nga o la fau. La e fai faleoloa tala foi nani, tausi soifua maloloina. Au le, au ke whaatau ni paka. A la mea lea whaatau ai. A sa kaunga ala ko avifongi me sui e. A e isa ka kusi luma. E leai se pata. E manatua kikilo ka ko. Au ka vali e leai se pata. Ma le 2000. Afe. E manatua le ua e tāua fai mai oloa ia e faaaoga i aso uma aso uma. Tau ana i ai. A. Ia, o le tulaga lea mo le whanau, a fai a le mo. Manatua ia le e lau ka lea mea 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 le mea lea o le vave o le oso a ma le mea lea o le tulaga i meaai. Le ulugalii foi lele lea na ou fai atu lea na avatu e le lafaga ko Upolu. Ua manuia a vaega muamua tamaiti oso e mai le lumanai. Nofo ai nei ia lona matua ma toeaina. Ae ke loa le avatu. Excited la lona matua ma le toeaina mo. I taeao uma la i le vaiaso mo the first week lea na i ai le ulugalii i ina i Aukilani. E mai kau ai lona matua ma le toeaina e e o a tamaiti e tutu i luga o le luma o le o le sefe ma u mai i tua ma pei la e aai. Ua le isi taeao ua le lava le lona matua ona sa ua o nei la tamaiti ae fai mai le lona matua toeaina, vaai ai i amioga ai o mea ia na aoao atu i ai e omai e fai nei lele ua sui. Mai toeaina o le a ea? Mai se vaai e makamaka lau TV ae le se e makamaka pei o le mea la e tupu mai o i luma o le ae fai mai toeaina O le a le mea si au la e Na le aai kuku mai u mai oi oi o le a so wali wali siaki ta alu matua ku ki ki alu matua moi fa me chali o le chali me me ka le chali ka mo e ko ko i ka fe mai sa o le o a vai e ia mionga le mafaufau e se ka malu ka e au a le o mai e kuku le chali uma lelei ana ai le fagu akoa le a e o mai ka miki le afiafi ma mai O la e kofu atu ma le kofu ma kua faaleleva. Ua uma lelei ai fagu tia kuga ai. A. E le mea o le. E kai pei o le moe a le kale na moe e luma fuana, file moe lo matua. A. Hiva, a. Ioe. Ua pa e le tia. Pa e fagu tia fo ho fo ka miki. Ale ngau le kale ma pa la va le moa falai ma le kale. Kale pinga. Pa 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 falaki. E e kai pei foi o matua fa pena foi lea foi a le ia lisi foi nei tamaiti ma sino mai nei a mai nai whanau foi a whanau a mai tawha mai nei a grandparents mai la e na latou a tamaiti no mai matua la fafo ia ai whakasi a ai whakasi a ia ia tamaiti ma latou mātua a ai o mai nei ia ale fua e ko i mano moko a whakura wa ai mai ia ua ua ai mai foi ia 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 tamaiti la ko i ka ko i mai foi ka tamaiti ai whalelei la na wha pa Faa-Samoa. Samoa. Fai ka mai ke o o le e muamua ai au ma oe whaka ai le latou. Ia alo whai aku lo matua, a whai aku lo wai o so matua tō mai. Hey kids, we eat you first and you eat us After. After. We eat you first and you eat us after. Okay, ke ke ka mai ki sore. Ka fe, ko i ka mai ki fe fe fe. Ah, i la ko. Ia la tātou atu i le tātou break, ia foi mai o tātou whātiro mai tā lea o Maui. O le tua e le tātou whātanoanga ia ma le tātou Ei! o misi tātou whātanoanga ma te matou Meli, ona la pisi o ia. Ah, pisi ke Meli. A manatua e pea tātou Skyview Villa si au tau A pērā foi ia ma le tātou tau venue mo se ponga e ngāti foi leo sa wasu whānau. Kids, we, hey, hey, mai, hey, hey, whai ona, hey, mai, hey, Mai, hey, hey! Hey, we eat you first. Vai, sa oi lori si ngā i. Sa oi kengi. Ah, wala kina ko tal kengi ka ngoi foi me yu ko ta. Alo kengi ke ro. Ma fau kengi i se mea ai a longo ko ingai ku. Alo kengi whakau mai le piso pa ma ko pa ma ke le ai ku ai. E whakau ia o ke o mo sanga vinga ala wala fumi. A ko ali masina. E vili mai lo kengi. Hi mom. Wa, o mai. E whai mai longo. Ia, e ke vili mai ngei le ai ai ma piso po. A wa ko masi. Mai kengi. Ko ka se levo. Whai mai. Ea, E le vai a o le kusa o le ai ma fali fai ai loi loi le ako povi. Oh, ia. Ai le o. E le o le pi. Fa magu magu he le pi. Ai loi loi le ako povi ai ma pole apa. E o atu le piki mai o lua, o latou vaai le tumu o pasi le sau mai tua, a, le si, o si. Matua e la matou mai mai o i tua foi, matou mai le pia, supa kako. O la na e ua tumu ai pasi, ae la se palagi ia na, se palagi ia tama, e la e nofo anga o ia na nofo a. Ae la ko sii uma, ko sii ia ia faifeau na mai pasi, sii uma faletua, ko sii uma, le se se ia sana sana tagata. Ae mo fai palagi, a le la o maka ngai ka faifeau fai kupu le ni fai palagi la sii sana tagata. Ae leaga fai e felo'i ia le ia. Ko fe u o tu mo. E le iloa se papa la kala fai fai mai ai fai mai sio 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 ai le fai de fai palagi. Na o ai taimi ua makua kumu Kumu al pasi ua. Ua ia au ua fua su ka ko so le a a fai Faasoasoaga le pasi. A fai aku lo le ni se feauga wa si feauga mai ke iki. Ko ke iki le si ia feauga ia la fai si faletua ia i luga. Si na faletua. Ia la vai le se fai kumu al pasi. Ia. A fai aku loa lea o le faifeau le lima pa su ka. Sale, se fai o le le ka palagi, palagi le mai palagi ia e. A fai fefe ka mai a le iloa mai. Ke i lo ke ke i a so le ke i kua le fai si i lo u. Ko mai o ka ska ko se i so. Ya o ke ke i a fai me ko ma. Hey, hey boy. Tapo yo boy. Wait, hey boy. Ai ka mai mai. Yo, wait, hey boy. Tapo yo boy. Mana pe tapo si boy no ia. La tatou, la tatou, tapo se le a. Okay, tapo. Foi mai ia ona e faafofoga nei i le faatalofa atu i mai aua ne i galo tatou talanoaga ia ma le tatou MS Rental ia pe a uma le tatou faatalofa atu i tatou tatou kamupani pisinisi ia pēlā foi faatalofa atu nei tatou vaega o mafuta mai isi o Colin. Pēlā foi le afa le Pepe. Good morning from Melbourne. I love the program. Sole maua ai le aka mai ia oulua sole i taimi uma ia malo le faafetai lava ia lau susuga le afa e faapena foi si o kole mangakua pasi na e o i Lele pe a uma le aoga sa'o le sole. Fala Niko malo lava malo lava mo le poka faafetai lava. A o le tulaga ia le loiloi lava loiloi o le fiu le umi a se umi la mai ia. Kusa pa pa le pakala spi mo le pa kinga inga le pa pofi. Tamle atu a tātou pese lea mai. Oi, aua ke avese, aua ke avese. Mai lau koko ke ke mo ma lili ma lau kofi. Ia tali mai, ia o na faatalofa foi le tatou pisinisi ma kamupani, ia le mafai ona tali e, ia ma tatou fesagai i lenei taeao. Oh. Amen. Fiafia lava e toe faatalofa atu i faafofoga o le atunuu i lenei fetula taeao tatou polokalame masani ia o tau afiafi ma lua pea ia o lea e fiafia lava e faasilasila atu o lea ua maua le tatou fesootaiga ma le susuga ia Mauga Mariner se tasi o sui sinia o tatou kamupani a le MS Rental. Faatalofa atu i lau susuga Mauga i lenei taeao ia o a mai tatou kamupani malosi. Ia faatalofa e le faatalofa atu i lenei taeao paia ma mamalu o si o tatou atunuu e gata i ai ma le mamalu o le tatou leitio nei o le Luapai. Malo le soifua manuia faafetai. Ia, malo, o le agaga fiafia ia faalogo atu le malosi mai o lou siufofoga lona uiga, ia o lo o manuia uma le tatou pulega ma le aufaigaluega i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia o lenei taeao, ia o le a tafai mea faasolo, ia tuuina atu i lau susuga, ia aua lava nisi o faapitoa o lea foi ua faapea o ona faatino le tatou fale taavale, ia ma le tatou faleaiga ma nisi lava vaega faapena, ia e ao ona silafia e le atunuu maua faamolemole. Ia faafetai mo lou avanoa. Ia, o lenei taeao ia e saulelei lava lou fofoga lafo i lenei taeao. Manuia le ma le alofa ma le agalelei o le Atua, le viiga foi o le Atua. Ia, e tatala atu tatou kaleni i lenei taeao. Ia, ua manatua foi o lea ua amata ona gasolo mai le fonotaga a le Ekalesia Metotisi. Ia, o nisi na vaega po o ni mea taua ia ua faapena ona tilotilo i ai le Pule Susuga i le Pule ma le Pulega foi o lana Kalete. Ina ia mafai lava ona fai sina alofa foi lea po o se special mo nai faifeau e le gata i lea o usufono ma i latou uma lava o lo o faapea mai lea fonotaga. Ia, o le ala lena lea ua i ai tatou faapitoa. Mo le silafia e mamalu o le tatou atunuu, ia, ua i ai le matou faapitoa po o le matou special o lo o ave i le taimi lenei. A faapea e rent lau taavale mo le 7 aso, ia e mafai lava ona faapau ia le tau o tatou taavale po o price o tatou taavale o lo o faapena ona faaaogaina. Maua tatou taavale laiti, maua foi o tatou taavale tele e pei o matou RAV4, ia ae gata foi ia o matou van ia e tai 8 nofoa, 10 nofoa, ia ma le 15 nofoa, ia ua maua lava tatou taavale i tatou rental taimi uma. Tulaga i le matou tau, I se lau $1 faapena ona aveseina mai so o se tio lava, ia ma faapena ona aveseina mai i tau ia tatou taavale o lo o faaaogaina. Mo le silafia e le mafai ona e le mafai ona e maua le tai pe afai e te le i faafofoga loa ai, o le mea pito sili lena ona taua. O le o lou faafofoga i le tatou agalio lenei, ia o le auala lena o lou silafia o lo o pau o lo o faapena ona faatino e le tatou kamupani. Tatala atu matou faleaiga, ia o lo o manuia mea uma. Maua taumafa Samoa, ioe, o taumafa mai le sami, o taumafa mai le vao, ia o lo o faapena ona maua uma tatou taumafataga i le tatou faleaiga. Le gata i lea, ia o susu mai ma tala mai ou ao, aumai lou aiga, aumai au uo, ia, aemaise lava taimi e aumai e fai tatou faatauga vaa foi ia i nai aiga ma malaga mai fafo. Ia afio lava mo se manaoga tau taumafataga i le matou faleaiga. Maua matou car wash, ia a faapea o lena, ia ou te talitonu lenei vaitaimi ua faapena foi ona tatou toe latalata atu i moegaga ma pefua ai lau taavale, ia na o lou sau lava e afe loa i le matou car wash i ina i malae vaalele, ia e faapena ona fofoloina ai lou sa. Manatua, ia ta'u i le susuga i le Taitai o le susuga ia Vaa Fi Vaafuti, ia o ia lena o lo o faapena ona vaaia le matou car wash, ia ae le gata i ai le matou faleaiga o lo o faapena ona i ai i ina i le malae vaalele. Tulaga i le matou auaunaga i le matou falepau, aemaise o le matou fale inisinia, ia, mo le full service ina o lau taavale, e maua tau faamama-avega e le mafai ona ou taua atu, leaga e le o le lea vaega e fuafua lava i lou oo mai ma e talosaga mai ona maua ai lea o se tau faamama-avega mo oe. Manatua, o le navatala lenei kamupani, ia, e le gata ina matou sapalaia ia taavale, ae le gata i lea i le tulaga lelei ma mā atoatoa, Ia e faapitoa lava i le tau o le taavale ina ia faapena ona e gafatia. Ia ona tatou ifo i lenei vaitaimi o le utiuti o le tau o le seleni. E lelei lou talanoa mai, ia ona matou fai atu lea o se tau faamama-avega, ae ia o matou o tala atu lena i tatou kamupani o le mea sili taeao. Malo. Ia, ua, ou te iloa, ua matua manino atoatoa le mamalu o le atunuu aemaise o nai a tatou paaga faafofoga mai fafo. Pei lava ona fai atu, o le toatele o i latou nei, ia, o lea e fuafua e malaga mai, ia, na ua faailoa mai o le a faapea ona asiasi atu le tatou kamupani, ia, ma faaaogaina foi le tatou tautua e ala i taavale, ia, ma nisi lava o vaega e pei ona e saunoa ai Mauga. Ia, ae o lea ua e taua le, le tatou, a, le fono lea a le, a le tatou Ekalesia Metotisi, aua o lea ua tuu mai i le masina lenei, o a ia aiaiga o le tatou.